Sabi mo taas. Kel. Taas. Baba. Sleep si Yaya. Sige, putol daliri mo dyan. Ano, tusok pa lalo. Palo. Tawagin mo na yung tinapay. Tinapay. Ay, yung tuko. Taho. Tawagin mo na yung taho. Shh. Tawag mo yung tuko. Paano sabi ng tuko? Tawag mo yung tinapay. Paul? Sleep pa, Paul. Epe. Dada. Lolo. Lolo. Mama. Tignan mo ilong mo, kulangot. Taas. Mo, dede. Uy. Bulaga. San si Kel? Saan daw yung dog? Uy.